Maar dan gaan we vrouw pakken, hè? Gaan we vrouw pakken, hè? Zo. Nou, pak dan even de bakkamer, hoor. Á plani sitjandi brúða á svið er ég grílu borði mitt skil. Þessi starðan það kvikir því það. Sjóveikur æli í ókandi kaff. Aumingja dallurinn ætlar í kaff. Ísur og koskar ein dýna á mig. En vina ég elska þig svið. Takkdu. Takk að ungu nú. Já, það er hann að hana. Já, þú fyrir að stefa þig. Ó, að sjálfstu að stefa þig. Það er ekki þetta að gera. Hann er gaman að vera bara í vatnum. Við sjónum. Sérð eftir örlögin ægir slík. Ég verð að fara og koma á mig. Það er komið með drjá fiskar. Það er búin að veiða fjóð. Ég grýði að skilja. Þessi, hann situr sko alveg inn í munninn á honum, sko. Ertu svona mikil aflaklóð, drengur? Pabbi, nei, afi, þessi kunnum við ekki að fá út.